Kuule, oota, mis asjad meil nüüd siin on kõik? Ta see... Ah, see on mingi karva eemaldus, see uus. Vaata, kuule... Püha taevas! Noh, kas sa ei saa aru? See on koera või kelle? Korea, uus ilutoode. Sa ei saa aru siis... Rullikud, kus minu rullik on? Keera õigesti lahti tarkpea. Õpetab mind. Vaata, siin on sellised vurrid. Ilu tuleb. Ja seda saab lasta. Muidugi. Aga tegelt. Muidugi. Muidugi, hea idee. Tahad ju roonhapet üle terve keha saad ennast kokku rullitada. Ilu nipp. Miks mitte? Ja mahub hästi kotti. Ja. Expressions ehted. 20 aastat Eestis. Expressions. Reto, oota, Ule Ulk on aasta ei ole. Ei ole, õnneks see kord ei ole, ja. Sul natuke kule. Sul seal kifa küljes on natuke muuse. Mis kifa küljes? Aga sa jälle võtsid mulle väiksema numbri selle Kimano. No kas sa ei saa aru, et mina... Väiksema numbris on normaal suurus M või 38, 36, 38. Jah, ma olen sinust kaks numbrit suurem. Oled rahul nüüd. Hurra! Miau! Aga ma pean ühe kurva uudise nüüd ütlema ausalt. Õnneks ma olen natukene rabarbaraad joonud, et juhtus selline õudne asi. Ma läksin ühte kliinikusse, Happy Aging, ja tegin need kõik igasugused. Issand jumal, ma järgmises saates, kus juures räägime sellest pikemalt, sest praegu me pidime juustest ja näonahast rääkima, aga ma pean rääkima, sest meil on tort laual. No ma sain sellise bloknoti sealt, vaata sellise kausta ja siin on nagu väga, tõesti paperite viisi tehti minuga igasuguseid teste. Ja ma pidin tooli pealt maha kukkuma sel hetkel. Noh, sina olid käinud vist enne ma mind. Ma käisin ju, jaa. No räägi sellest, sul oli vist mingi 8 kilo ülekaalu. 8 kilo ülekaalu, siis mul oli veel mingi raske metall kehas, mis oli täitsa üllatus minu jaoks. Ja ikkagi olid seal mingid elementid veel puudu, et ma pean tegelema. Ma lähengi nüüd uuele visiidile, et nii see on. Ja mina just naerasin nagu natukene oma ettevõsid. Et ma lähen ka ja tead, mis mulle öeldi. Noh, mul on ülekaalu 4 kilo. Pärnud 4 kilo alla võtma. Täitsa pekkis. Ei, no see ei ole õige. Ja ma mõtlesin, sul on alakaal. Ma julgen oma kaalunumbrit öelda. Minul on keskmine, noh, ma olen 78 pikk, on ju, ja mul on alati olnud 62 kilo olen ma olnud, on ju. Noh, nüüd ma olen natukene raskem, aga ma mäletan neid aegu. Ideaalis ma olin 58 kilo, ma olin nagu siug. 59 olnud. Siug olin nagu selline, ma ei mäleta, kas ma end pidutsisin, aga ma ei söönud ju. Aga, ja tead, mis sul raske metallidest oli? Kaadium. No ma ise ka ei tea täpselt, mis mitmest ta seal Mendeleev tabelis on. Tead, mis mul oli? Hõbe ja kuld. Ja tead, mis ma ise arvasin või? Ma ju kasutan igasuguseid kullakreeme ja asju ja ma söön kullaga šokolaadi. Et järsku ma olen seda liiga palju endale sisse söönud. Aga see oli nagu täitsa tore. Aga see, et ma olen ülekaalus, see mind pisut šokeeris. Ja kuna me täna hakkame juustest ka rääkima, seal võeti ju kõik osadeks. Siin võetakse kõik tükkideks. Happy aging, obviously. Siis... No juuksed on minu jaoks hästi õrn teema, nagu mul on väga õhuke karv ja nüüd beebi natukene. Ja ma juba teadsin ja ta ütles ka, et mul on vaja räni, et räni on nagu juustele tohutult hea. Ja voila, järsku tegi mulle ettepaneku üks väga tore juukse firma. Nendel on kas salongis, mul ei ole salongi nimi meelde. Aga NHG siis sellised tooted olid seal müügis, nad asuvad Noblessneris. Kohe tuleb see nimi ka meelde. Big Apple.
Just. Piikäppel, aitäh, ma tean neid. Ma olen kahega segamini. Ja taustaks ka nii palju, et need on täitsa meie oma professionaalsed juuksurid, kes on selle ka selle brändi taga. Ja täpselt, et oma kogemusest, oma elutarkusest ja väga suure researchi tulemusel sündis siis see sari. Tubli. Mm-hmm. Ja ma just imestasin, et see oli kuidagi nagu meie nagu põhjamaa naise, noh siis te natuke sun niblakatele juustele mõeldud. Ja kui mind võeti seal käsile ja tehti see esimene protseduur ära, näidati, kuidas, mis, mida peab tegema. Nühiti pea nahk kõigepealt korralikult puhtaks on ju, sest ta peab olema puhas, sulle ei siin midagi. Ja, sest kõik need lakid, juuksekeelid, kuumakaitsed, no arvestage, et kõik need tegelikult ju ladestuvad lõpuks meie pea nahka ja juuksekülge, et me peame, noh, nagu sa SPF-i pead nagu päeva lõpuks maha pesema, sa pead ka need viimistusvahendid maha pesema. Ja ma läksin sinna nagu kiiver peas, mul oli just mingi fotoshoot olnud ja ma olin tõesti nagu selline nafta natuke nagu atsus ka. Ma ütlesin, et see ei ole normaalne olek, et noh, nüüd mul on nagu kilo lakki peas nagu. Aga ta tõesti puhastas mu juuksed ja pea naha, mis oli hästi oluline. Ja see, ta lõpus pani sellised hästi huvitavad ampullid. Tead, kui ma tulin sealt salongist välja, mul oli selline tunne, nagu ma oleks uuesti, ma ei tea, sündinud või mul nagu, noh, mul nagu plahvat, mitte plahvates nagu heas mõttes, aga mul nagu pea hingas, vaata just. See pea nahk hingab, et sa tunned, et saab kuidagi hapnikku vaata paremini. Ma olin nagu uuesti sündinud, nagu beebi tundsin ennast ja nüüd täna hommikul ma siis võtsin kätte, tegin täpselt selle protseduuri kodus läbi. No muidugi need inimesed, kes seal seda tegid, mulle see üks naisterahvas eriti veel, ta imelised käed, no kui hästi ta tegi. No, tegelikult mulle meeldib salongis käia, kui mul ikkagi seda pea nahka masseeritakse ja mind hooldatakse ja tehakse täpselt nii nagu peab neid asju, eks ole. Mitte nii, et ma vahepeal seal vannituas panen endale midagi, see on telefon ja siis ma olen arvutis ja siis ma jälle panen natukene ja noh, ühesõnaga, et see kõik on nii kaootiline, aga et see tõesti lõõgastud seal ja ma pean sellega välja ütlema, et see Big Apple salong, ma pidin selihili kokku, ma oleks läinud nagu mingisse Porsche salongi. Tõsiselt, need toolid olid kõik niimoodi. Ma olen kogenud sellist teenindust kunagi ammu. Ma olin Indias, ühes väga kallis hotellis. Ja siis me olime vist Bangkokis ka. Saad aru, et seal on tõesti, sa lähed salongi, ei ole niimoodi, et sa istud seal toolis ja ajad oma pea sinna kuhugi niimoodi. Pea on kange pärast, ei tea kuhu keerata ja kuidas olla. Sind lastakse selili, sa oledki nagu Porsche must nahk, sa oled seal. No ühesõnaga, see kõik need vahendid, mis nendel on ja kõik need lisa asjad, mis nendel on, see oli nagu, no see oli nagu päris, sest minge vaadake seda Big Apple ja salongi. Ma olin sõnatu, nagu ma olin tõesti, noh, ta on avar, ta on suur, seal on aknad, aga mis mulle tõesti meeldis, et ta ei ole nagu selline, noh, noh, kokku klopsitud. Sa oledki, sa lähedki sinna, ja, sa oled ja, nagu mingisugus. Ei ole see ka kaubanduskeskus osa. Just, ta on pigem täpselt. Kui ikkagi nagu kui see, stuudio. Just, aga ja. Et selle lisaks oli ka veel selline. No nüüd ma teen selle kuuri läbi ühesõnaga. Siin soovitatakse, et kui inimestel on probleemid sellega, et noh, juuste väljalangevus. Minul on sügisel või ma ei mäleta, võibolla on kevadel. No ikka karvavahetus käib. Periooditi, eks ole. Et siis just sel ajal kasutada eriti seda ja siis no ja ongi, kui juukseid käsitletakse ja nad on pidevalt seal kuskil fööni ja raudadel vahel on ju, siis ma tunnen ka, et noh, ta väsib nagu ära, mul tuleb nagu rohkem juukseid nagu välja ja ma teen selle kuuri läbi sellepärast, et see, noh, seal on midagi mingi piparmündilist oli ka seal sees, et ma nagu... Ja oli, piparmünd oli ja, see oli nagu... sisalduses ja noh, ma vaatan, sul läigivad ka hästi, ja. Et see läige on nagu oppis teine praegu ja, sul. Ja ma pidin veel seda ütlema, et kui ma tulin sealt salongist ära, eks ole, ma ei ütle, mis päeval me täna seda saadet siin teeme, eks ole, aga ma läksin nagu järgmine päev, mul oli veel üks saade, eelmine õhtu mul pesti see pea ära, siis ma läksin, tegin saate ära ja siis ma kimasin reede õhtul maale ja kuni tänase hommikuni, no tavaliselt pesen tihedamini on ju, mul oleks veel, mul juuksed olid tegelikult puhtad, ma ei oleks pidanud pesema, aga lihtsalt viisakuses sinu vastu reedu, et sa pead natukene siin lokitama mind ja nagu, noh, et ma, noh, noh,
et oleks ja, nagu. Sest ma ütlen, ma, ja mulle on tulnud pildistamistel ette selliseid situatsioone küll, et kus ma pean tegema nii meiki kui soengut, et noh, täna me tegime meiki ja siis kergelt ka juukseid, et inimene tuleb ja nad ei arvesta, et jah, vaata selle mingi ruttamise ja ma ei tea mille peale, et kui need juuksed ikka on natuke juba paar päeva pesemata, sa ei saa nii hästi neid sättida. Ja noh, siis on abiks need mini vahvlitangid või, või mingi ka siis selline, noh, kasutatakse neid kuiv šampoone, aga minu kokemus kuiv šampoonega on see, et vahest nad teevad hoopis veel rohkem mustamaks. Et sekundiks sul on nagu parem efekt, aga pärast on jälle täitsa. Aga see on see sekund, mul on fotosessioonidel hästi palju seda kasutatud, et see on see hetk, see efekti hetk on ju. Aga nagu igapäevases, no ma ei ole, võib-olla kellegil on, ma ei tea. Mingi nipp kirjutage meile. Aga ja saad aru, ma ei oleks pidanud, ma olin nüüd 4 päeva, oli pea pesemata, mis on harukordne minu puhul, ja ma ei oleks pidanud täna hommikul pesema, sest juuksed olid puhtad, peanahk oli puhas, ta hingas, et, et noh, nüüd ma vaatangi, et noh, täna pesin, et noh, mul on siin veel omme saated üle omme, ma kohe huvi pärast vaatan, et kas ma jõuan selle ajani tagasi, sest ma mäletan, kui ma olin ikkagi noor, no või laps, no käisin koolis juba, siis meie ajal me pesime seebiga pead korra nädalas. Okei, ta oli orgaaniline seeb, me ei osanud seda hinnata toona, eks ole, me ihaldasime neid välisma kalleid šampoone, aga vanaema pistis mulle mingisuguse siukse orgaanilise pruuni seebi pihku, sellega pesime pead ära ja loputasime, tead, kuidas panime sõrtsu äädikat loputusvee sisse, juuksed olid lahti, mingid palsamid, mitte midagi pannud vaja, korra nädalas käisime korralikult saunas, eks ole, ja nädal aega olid juuksed puhtad. No aga see ka oli sellepärast, et sa ju ei olnud värvinud oma juukseid, sa ei olnud kuum tõndeldud nii palju neid, et vaata see juukse struktuuri nagu seisund oli nii terve. Ja nii teine, vaata siis mõjuvadki kõik need tavalised asjad, et noh, ma olen ka proovinud, siis on ükskord ma panin, et sibula mask on väga hea peanahale, et sa teedki sibulaga, toore sibulaga, no. Siis määrid peanahka ja nii ja kõik ja hoiad. Ja mis sa arvad siis, mis juhtus siis järgne päev? Jah, kui oli vihmane ilm. Mitte muidu, aga siis tuli vihmane niiske ilm ja mu juuksed hakkasid lihtsalt haisma sibule järgi ja katsu siis olla kuskil. No see oli täitsa katastroof tegelikult. Ja sama on ka õllega loputamise peale. Seda mul vanaema soovitas ka, oi õlu teeb nii läikevaks juuksed. Ja siis ma tegingi, ja see tuleb ka niiskusega välja, nüüdki see on ehtne õlle läpatus juures. Õllega ma olen ka teinud, no, selle loputusvee siis seganud õlut. Pigem juba kase, see kase viha vesi, vaat see, kus on need kase lehed ja vaat see teeb ka hästi pehmeks juuksed. Ja üldse selle juurde, noh, just hoolduse juurde tulles, vaata vahel soovitatakse ju ka, et kokosõli ja et pane pähe, et see tervendab juuksid ja siis pärast pesed välja. Et olge sellega ettevaatlikud. No mina ükskord noorema tüdrukuna panin oliiviõli ka, no räägiti ilgelt ja, välja. Õhtul pidin pittu minema, kas te arvate, mis nägu ma olin? Ma olin nagu... Ma pesin vist 500 korda juuksid, muidugi see ei tule välja ju. Ja ma olin selline, ma nüüd võtsin toona ilusad pikad mustad juuksed, sellised tumedad. Ja ma lähen pittu ka veel, et mul oli julgust. Aga tol õhtul, kus juures ma meenun praegu, oli Tallinna moemajast oli üks meesmodell, hästi kift poiss oli, aga sellel peol ja me tantsisime terve õhtu ja tema ütles, et tema tahab, et ma tuleksin ikka sinna castingule Tallinna moemajja, et minust on nagu asja. Ja saad aru, järsku ma ikka... Ja nende irmus ludude ja jukste, no täiesti pead ligi niimoodi, täiesti rasva pea olin. Ja ma mõtlen, et järsku ma nägin ikkagi nii šik välja, nii teissugune, et see järgitas teda ja, mina, ma, ja must sai modell. Nii et, et palun väga, et ei ole koledaid ja halbu asju. No. Aga üks nipp ma tahan öelda selle õlikohta, just, kui te olete pand ikkagi just, seda õli juustele ja maski hoidnud näiteks öö läbi või, või mitu tundi, siis tead, mis aitab? Sidruni mahl. Et sa paned toore sidruni mahla siis sinna juuksepesuvee sisse ka, millega loputad, vaat see lahustab ka selle õli tegelikult lahti.
Ma arvan, et äädikas oleks ka tookord aidanud. Äädikas ka vist on ju, äädikaga ma otseselt ise ei ole proovinud, aga ma arvan, ja võibolla õuna äädika siis on võibolla natuke kohutum. Ja, aga paljud ütlevad siis, et jah, no okei, no see turgutab, ma olen ise palil olnud või kuskil tais. Olengi pand kokkus igale poole. Masseerivadki peamassaasi. Jaa, üle keha igale poole panen seda. Või siis tasuks meeles pidada, et kui te lähete pesema, et siis ärge tehke juukseid märjaks alguses, vaid võtke see šampoon, lõge vahtu hästi kergelt ja siis pange seda vahtu pähe. See tõmbab ka selle ära, et juukseid ei tohi märjaks teha. Et siis ta nagu kinnitub see õli nagu sinna tahkub ära või ma ei tea, mingi asja juhtub. Et see on nagu sellised huvitavad nipid. Aga no väga hea, sul oli see juukseravi kokemus ampullidega siis Big Apples, aga minul on olnud Gräsina ampullidega väga hea kokemus, et ära räägi, et ma olen ka samamoodi oma juustega nagu vaevana enda, et just see peenike nagu õhuke beebikarv. See on eestlaslik, soomlaslik ka, kui sulas rootslaslik ka. Jah, et sa küll tuustid nad kuidagi üles, et paljud küsivad, oi, aga sul on ju nii soojang ilus ja mis, te ei tea, mis seal taga kõik on, on ju, et neid soojangusse saada. Ja siis mul tuligi juba selline periood, kus ma nägin, et see peanahk vaata, ta täiesti nagu, ta paistis läbi. See oli nagu hirmutav, et sa näed, et appi, et nagu... Kiilanemine. Jaa, et mul ei olegi nagu, eriti kui sul on tumedad juuksed, vaata on ju, et mul on praegu õljaht riibud sees, aga tumedad juuksed ikkagi, sa näed, seda peanahk kuidagi valendab sealt vahelt välja, et see oli nii õudne. Ja siis ma läksingi, Gräsina soovitas mulle siis, maaletoja soovitas minna Natalia Puslova juurde, kes on siis juuste trihholoog. Ekspert, kes siis vaatabki mikroskoobi all sinu peanaha järgi, et nad täpselt teevad siis selgeks, et kas sulle ega sul ei ole mingid probleeme, mingid peanahaigust või mingid ja siis õnneks seda mul nagu ei olnud ja ei olnud ka väga noh nüüd, et oleks eriti rasune olnud või nii või, aga noh tundlik nagu oli ja oli kehva see karvakas, et nagu kui muidu on sellest ühest näpsust peab tulema välja siis mitu karva, aga mul tuli siis ühest sellest foliikulist ainult nagu üks mingi õrnakes juba on ju ja siis oligi, nad siis, et nii reedu nüüd, et see juhtu üle öö, aga sa pead nüüd kasutama vähemalt 2 kuud, siis neid Gräsina kulle. Ja, no, ei ole tüütu, ma kohe seletan sulle, mis moodi see käib tegelikult. Et siin on samamoodi, siis võtad selle raviampulli, see nüüd kõige tugevam 1300 on siis see võimsus, et ta tõesti siis nagu taastab ja annab selle juukse foliikulle seda toitu, mida me tegelikult võibolla veres siis juukse juur ei saa kätte. Et sa pead aga ka see seespidiselt ei oleks olulisem, et ma peaksin toituma või võtma toidu lisandeid vastavaid? Või... See nii tihti, et elundid on tähtsamad ja vaata nüüd juuste ja küünteni jõuab see toitaine kõige viimasena. Sest vaata meie maks, kopsud, neerud, kõik need võtavad. Tarbivad ära siis. Jah, täpselt. Ja see ongi sellepärast, miks väga paljud, eriti vaata ka mehed, just neil toimub siis see kiilanemine, vaata kõik see probleem, et tegelikult sa pead sellega tegelema ka väljas poolt. Ja just ka hästi tähtis on siis õige šampooniga pead pesta, et ta sul puhastab. Nagu kus ma leian, neid on nii tuhanded. No, ja neil on olemas ka spetsiaalsed šampoonid ja just ka igapäevaseks pesemiseks ja on ka sügapuhastav šampoon. Siis labodelikate on see, mis on see igapäevaseks, aga neil on ka siis näiteks kord nädalas või 2 korda nädalas oleneb su peanahas, siis sa teed selle sügapuhastavaga ja et see ravi mõjub paremini. Ja seda ampulli tuleb nüüd hoida siis... Et sa ei tohi enne pesta kui 24 tundi. Et vaata, kogu selle aja jooksul ta mõjub, Sveitsi tehnoloogia patenteeritud ja ta tõesti läheb sinna juukse juurde. Ja noh, ma veendusin selles ise oma silmaga, kui ma läksin siis taas kontrolli 2 kuu pärast. Noh, tegelikult ütlevad, et 3 kuud on isegi parem, et siis sa näed nagu veel paremat nagu tulemust. Ja täitsa lõpp oligi nagu tulnud siis ühest sellest juukse foliikulist nagu mitu karva välja, et mulle ei nagu neid juurde tekkinud. Et see oli no jaa, aga vahva. Siis kas sa jääd siis nagu sõltuvusse sellest eluks ajaks? Sa teed kuurid ära, et kuur on siis esialgu siis soovitav on 2 siis karpi sellist järjest teha ja need on siis, et sa teed nagu noh, 5 tükki järjest ampulli ja siis pead 2 päeva vahet. Nagu, et noh, kui sa ei pese igapäev, noh, sa pead nagu vaata siis nagu 24 tundi mitte pesema, et vaata selle nagu aja vahega. Aga see nagu, kui sa igapäev õõrutused aga juurde ja juurde, kas see nagu rasvaseks ei? Ei, nad on, see nagu vedelik, ta nagu vesi ja ta just nagu värskendab täpselt nagu sinu nende ampullide juures, et ta lihtsalt värskendab seda peanahke ja mul isegi tundus, et ta muutus nagu kohevamaks see soeng.
absoluutselt muidugi, kui sa hõõrud oma juukseid. Ja, et selles meil. Mõttes oli üli hea. Ja neil on ka olemas, siis Kresinal on nii neile, kellel on siis probleemid ka, noh, üldselt on kehva juukse kasv on ju, siis on välja langemise vastu ja on eraldi ka meestele, et vaata, kelle on siis see, just see kiilanemise. Eks lihtsam on minna Türki ja lasta endale uued karvad panna? Tead, need, kes Türkis saavad endale uued karvad, neid suunatakse samamoodi sinna tagasi selle juukse spetsialisti juurde, sest nad peavad tegelikult toetama seda juukse foliikulit, sest muidu sul need ei kasva ja sul langevad samamoodi need juuksed maha ja ongi see asjata kõik see käik. Et nad peavad väga jälgima oma, neile tehakse ka seda veresüsti nahka, nagu plasma, vereplasmasüsti, et see siis samamoodi turgutab, aga need Kresina transdermike ampullid on nagu väga head. Kuule, aga naistele ei ole üldse nagu natuke kergem, et ikkagi mingi juuste probleem on, teema on ju, meil on ju igasugused halood ja igasugused need juukse lisandid ja mul, kuna me Reeduga oleme teinud head tõrgud, nii ei tee. Selliseid toredeid stand-upe. See on tuleb mingi tore lugu, üks kummaline lugu meelde, et ma vist ütlesin ka sulle mitu korda, Reedu, lõpeta ära, ära pane neid juukse, neid pikendus. Üks korda isegi ärgitas mind muidugi ühte väga huvitavasse salongi ja tõesti seal oligi teistmoodi, et vist muidu liimitakse. Nöör, mingi sõlmega pikendus. Ja ühesõnaga, muidu vist kleebitakse ja liimitakse ja ma ei tea, mida tehakse. Ja siis ta suutis, Reedu suutis ma ära rääkida, muidugi seal oli mingi nööritehnika, et see oma karva külge siis mingi nöörikesega, mis siis kahjusta siis su oma juust ja nii edasi ja loomulikult ma läksin siis, kuulasin sinu juttu ja läksin, lasin selle ära teha. Vabandust väga, ma ei hakka nimetama seda firmat, aga mul oli pärast see kukla pool oli õhedam, midagi pole teha, aga okei, ma arvan ka see johtus sellest, et kui see nöörivärk oli, siis muidugi sa ju magad, sa ju õõrud ennast padja sisse, sa ju seksid on ju, ikka õõrud peaga siia, sinna, siia, sinna. Ja siis see kulutas ikkagi see nöör mulle kuidagi oma juust ja see, et sellest nagu terveneda, no see oli oma ette ooper loomulikult. Aga sina ikkagi, noh, oled ju pannud neid asju. Aga mis see... Ei, no ütleme, ma tunnistan praegu ausalt, aga et mul on ka praegu pikendused tegelikult. Hallo. Ja. Et pink salong väga kvaliteetne ja seal saladus on selles, kui peenikese salku sulle pannakse, sest vaata, kui sul on enda nii peen juus, sa ei saa mingit jämedat salku paigalda, et see viga tavaselt tehtaksegi, et see... nad panevad liiga jämedat salgud ja see kisub su oma just. Selle juukse juure lihtsalt välja peast ja ongi auksu peas on ju. Et mina olen leidnud need ideaalsed nüüd, need pikendused, et mul on jah, tõesti siin lisaks pandud ja nad on nii loomulikult, see, nad valivad ka selle karva täpselt välja on ju õige ja nüüd et Kresina ampullid on mul siis selleks täiendavaks vaata nagu profülaktikaks, et ma neid kogu aeg siis ikkagi kasutan edasi, mitte küll nii tihti kuurina, vaid pigem nagu profülaktikana ja ma täiendan kogu aeg oma seda juukse kasvu, et mul oleks kuhu neid kinnitada. Ma just tahtsin öelda, et kuhu kinnitada lõpuks, nagu sa kuluvad ju need ära. No ongi. Aga teine õudne asi, mis minu jaoks on see ju, et mina olen alati mõelnud, et no kuule, mehed armastavad naisi siit peast katsuda ja juustest katsuda ja kuidagi niimoodi hellitada ja paitada. Ja mõtle, kui nad hakkab paitama ja sul on seal mingisugused sõlme. No, minul juhtuski nii, et mul oli üks, kunagi ma kasutasin neid klippe hästi palju. Ja vaata, see klippin süsteem on ikkagi, et noh, see riba ja seal on isegi mitu tükki küljes ja noh, ta on päris kobakas tegelikult. Nii. Et noh, ütleme, sa ei näe niivisi pildi pealt või kaugelt sa ei saa aru. On väga ilus lopsakad juuksed ja ilus soeng. Aga see kinnitussüsteem on küllagi sõike nagu suur. Ja siis oligi, et mul oli mingi blind date ala, on ju. Ja sain siis kokku restoranis, oli selline esimene kohtumine, ma sain, nagu nii ei lähe mingiks. Asjaks ei lähe peale esimest. Esimene kohtumine hoian natuke on ju tagasi. Ja kõik sõime ilusti niisi, et lähme ringile ka. Ja ta oli välismaalane veel, hispaanlane. Ja et niigi oli see suhtlus natukene suuke nagu konarlik on ju, aga noh, saime hakkama. Ja siis läksime edasi baari. Ja õnnetuseks ta valis seal need kohad, mis on vaata baarileti järjes ja kõrvuti pukkide peal. No, ja armas, no, saab kätt hoida. Ja... Aga enne, kui ma jõudsin üldse nagu midagi oodata, oli tal naksti. See käsi oli siin kuklas. No ma ütlesin, mehed tahavad panna kätt naiste juustesse. Ja sinna see käsi kinni jäi.
Ja siis ta ei saanud ise ka aru, et vaata, kuhu ta nagu, nüüd ennast mässinud on. Ju. Ja hakkas seda. Ja siis ma hakkasin lihtsalt nii naerma. Ja siis ta küsis, et mida? Ma saan, no, et need on nagu extensionid, et jaa, et need on nagu lisajuuksed on ju, et sorry. On. Siis ta mõigi, are you bold? Et ta nagu arvas tõsiselt, et ma olen kiilakas no, ja mul on nagu mingi lisaparukas peas. Ma saan, ei, need on ainult nagu need extensionid. Siis ta mõigi, ta ikka ei usku mind, ta katsus veel mu nägu, siis et is anything else? Ta nüüd kohe kukub nina ära, siis kukuvad hambad ära, ripsmed ja üks, ma ei tea, mis iganes veel ära kukub. Et sellest ajast peale ma ei taha vaata neid, noh, ütleme, et lisa suuri mingid efekti asju paigaldada, sest et ikkagi see on nagu näha. Et minu mõelest näiteks need püsiripsmed on ka tegelikult näha. Muidugi on ja, et mina elistan iga kell neid just nagu kleebitavad ripsmed utikuid, sest vaata, need on kuidagi nagu loomulikumad ja nad jäävad tõesti sellised ehedad nagu su oma ripsmed. Ja sa saad nad hiljem kohe hopsti ära võtta, et sa ei pea nendega kogu aeg nagu ringi käima. Aga tänapäeval on nii ägedaid ja mõnuseid. Ma ei tea, kas meil selles saates on või järgmises. No, issand, need on nii tõhused. No, sul on ripsmed. Ja ripsmed, jah. Aga need ka loomulikult. Aga sa mõtled seerumist. Seerumist. Sinna ma tahtsingi jõuda. Et tegelikult, ütleme, kui sa tahad nagu väga efekti, sul on mingi pildistamine või sul on, ma ei tea, selline laval olla vaja ja siis on jah, need lisaripsmed väga head. Läsveebist on ju kleebitavad ja no super valik. Aga mina olen leidnud päästede nendes ripsmeseerumites. Mina ka. Kus ja see on nii. Ja ma olen näinud sinu pealt, et kui sa oled kasutanud, on jälle nagu tõesti, et sa värvid lihtsalt tussiga ripsmed ära ja sul ongi nagu kunstrisse. Sul ei ole vaja kunstrisse. Sul ei ole vaja mitte midagi nagu paigalda. Lihtsalt sa pead ise olema hoolikas, tõesti iga päev kasutama. Ja nüüd see M2 Beauty, see on hästi huvitav saksa brand, kus tegelikult selleks biokeemikuks on olnud siis eestlane. Jaa, see on Eesti biokeemik, kes tõesti on selle välja töötanud, selle valemi ja see on siis hormoonivaba, siin ei ole mingit hormooni sees, aga see inspiratsioon selleks üldse seerumiks saadi siis, kui märgati, et mingi teatud silma rõhu ravimiga hakkasid ripsmed kasvama neil, kes nagu tarvitasid. Ja siis nad hakkasid otsima, et mis võiksid ikkagi siis veel mõjutada ripsed ja siin on siis just sees erinevad taime essentsid ja õlid ja sellised ekstraktid ja üdini nagu ütleme, kuule, hea ma olen, ja kasulik. Jah, ma olen alati mõelnud, et ma olen kasutanud neid ja tõesti ütlen ausalt, ei pea ootama nädalatki juba üle järgmine päev. Kuigi noh, ikkagi see ripsme kasvutsükkel on tegelikult 6 nädalat. Vaata, ma ei tea, minu hakkasid küll kiiremini kasva, mina nägin nädala jooksul. Et ta nagu vahetub, vaata siis nagu ta jõuab nagu täisvõimsuses sul välja vahetuda, et siis sa näed seda full efekti. Aga jah, et ta annab selle mõju juba, hakkab juba esimetest nädalatest. Just, juba aga mis ma küsida tahtsin on see, et kui ta nii hästi mõjub nagu ripsmetele, siis mul on iga kord kiusatus tõmmata endal selle pintslikesega niimoodi ka juustest läbi. Ta peaks ju sama hästi juustele mõjuma. No jah, aga mõtle, kui kallis siis see... No mis siis, et on kallis? Ma võin 10 purki ka nii osta ju. No kulmu omad on ja ka seda ripsme omas võid ka kulmule panna ja seda ma olen ka nüüd oma peal ära tunnud, et tõesti ta paneb kasvama. Aga miks ma ei või juustesse seda panna? Ei, juustesse ikkagi ma soovitan neid juukse ampulle, sest et need tõesti ka toimivad. Ma näen, et need toimivad ja see on natuke suurem ala ja ta on nagu teistmoodi ikkagi see süsteem, et ripsmetele ikkagi oma, kulmudele oma ja juustele oma. Kunagi me nüüd ei räägi sellest, aga kunagi ammu, no paar aastat tagasi, ma kasutasin mingit sellist ka nagu ripsme siis ja kulmu nagu tihendajat või ma ei tea, kuidas need kutsuda. No, ripsme seerum. Aga tead, kas sulle ei juhtunud see, et hakkasid naakarvad ka kasvama? Ei, mul oli see hoopis biotiiniga. Ma võtsin neid toidulisandeid biotiini ja vaat siis ma nägin, et ma oleks nagu kergelt nagu see kude tekis, hele nagu karva kasvakas tekis. Nagu, ja siis mingist toidulisandist ka mul. Sest siis ma ehmatasin järsku ära, ma ütlesin, issand jumal, et nad on ju, nad soovitavad. Et ta mõjub mujale ka. Jaa, no loogiline, sest sa ikka õõrud oma nägu ja siis ma lõpetsin veel selle ära, et nad soovitavad ju õhtuti panna, eks sa oled panna õhtuti ja saab vaa. Mina panen õhtuti. No jaa, aga ma ju nühin seal padja püüri sees ja siis ta läheb üle näo ja kaelale ja igale poole. Ja siis ma kujutasin endale ette, kus ma rinnakarvad hakkavad juba kasvama. Ja siis ma lõpetasin selle õhtuse kasutamise ära ja mina panen ikkagi hommikuti. Jah,
põhiline, et sa paned puhtale nahale. Just. Et ma olen ju enne puhas hommikul. Ja et sa paned seda enne meiki. Ja siis natuke ootad ja siis hakkad just, meikima. Just, ma olen paar tundi ja. Ilma meikita. Ja, täpselt, ja siis no, ma... isegi ei pea paar tundi olema, et seal 15-20 minutit ja siis just, võid juba jätkata. Aga noh, see hirm natuke oli, et mul hakkas nagu karva kaasa. Expressions ehted. 20 aastat Eestis. Expressions. Mulle aga räägi see tore lugu, kui sul karvad hakkasid näkku kasvama. Sa rääkisid mingist niidi ooduses. Ei olnud, et mulle hakkasid kasvama. Nad ei hakkanud kasvama lihtsalt, et see on. Ma vaatsin jällegi ühte videot, kus siis selgitati, et vaata, et inimesel on ju näokarvad ka, et need ei ole muidu näha, aga vaata, kui sa meigid ja puudriga just nagu neid siis natuke puuderdad, siis need kerged udemed, need on igal ühel. Et need tulevad natuke rohkem nagu esile. Uh-huh. Ja kui sa nad nagu ära võtad, vot siis tuleb see sile nagu beebi nahk vaata välja, et see nagu, noh, et see teeb kohe palju nooremaks, palju nagu paremaks naha tekstuuri. See on see mõeldud tehtud, nüüd ma lähen näo niiditamisele. Niiditamine. Niiditamine, okay. Ja et ma mingil põletamisele lend. Aga see oli niiditamine ja ma tegin selle ühe korra, mul väga meeldis, tõesti efekt oli nagu super, hästi sile, hästi nagu tõesti portselan oli nahk. Ja meik püsis juba hästi ka. Tõmmatakse siis mingi niidiga? Niidiga teeb selle üldse valus ja sa saadki nagu kõik nagu karvatuks vaata selle. Ja noh, nad tead kujundavad tegelikult kulmi ka sellega. Aga see ei ole ikkagi mõeldud nendele araabia naistele nagu tihedama karvakasvuga naistrahvastele? No võibolla, aga noh, ma arvan, see väga tehaks Euroopas ka samamoodi, et see on lihtsalt suga tehnika. Aga viga oli selles, et ma läksin ükskord suvel, kui oli hästi kuum suvepäev, mingi, ma ei tea, ala 30 kraadi nagu praegu vahepeal oli ja ma tegin selle niitamise ja ma läksin pärast veel ostukeskusse nagu shoppama ja ma tunnen, kuidas mu see nahk tegelikult kuumas ja vaata oli selline natuke nagu no hell, ebamugav, jah, selline hell tunne ja ma ei pannud, et no, tead, küll läheb mööda on ju nii, et mul ei ole nagu nahaga probleeme olnud ja just oli mul tulemas üks siis peigmes Itaaliast niivisi kaua oodatud ja siis kolm päeval ei jäänud, mõtlesin, et teen see just viimase protseduuri ideaalse. Oota, enne, päev enne? Kolm päeva enne. Kolm päeva enne. Okay. Nii. Ja siis, kui ma olin seal niitamise ära teinud, järgmisel hommikul märkan, mu nägu oli lihtsalt neid pompoone, kõik neid kraatreid nagu täis nendest mingitest siis kohtadest, kus see juuksekarv oli, vaata, tõenud juuksekarv, see no, väike ude oli välja kistud. Lihtsalt see kolm ja mingi selline oli sisse pääsend ja ma olin saanud lihtsalt sellise põletiku. Karva näeb su põletiku. Ja see oli kohta. Ja ma lihtsalt... Ma no aga miks sa ei kribanud peikale? Sorry, nee, mul on korona, tule hiljem. Meil oli kõik plaanid, hotellid, värgid, kõik olid ju võetud asjad. Kus te sinu jõudid on, ma ei saa aru? Tallinnasse kõik, tuli hotelli läksite. Ja me läksime ööd, peegelmaja ja kõik asjad ja nii viisi jutud. Ja siis ta tahtis just testida Tallinna parimaid hotelle. Ja siis me lähemegi Telegraafi hotelli lifti ja seal on see kõige... ilusam jutumärkides valgus, kus ma vaatan siis ennast ka sealt lifti peeglist ja ma olin nagu kole, nagu koll. Ja lihtsalt, ma mõtlesin, et noh, ja siis ma midagi popisesin talle seal ka nagu sellest on ju, et ta nagu ei saanud kõlts aru, et mis asja, aga noh, see, ma nägin, et mina kui meikar, ma ei saanud need ära peita, sest nad olid lihtsalt nii suured need punnid. Et sellest jällegi moraal, et ei tohi kunagi enne tähtsat üritust, näiteks kui sul on pulmad, kui sul on mingi juubel, kui sul on mingi tähtis kohtamine, ära tee sellised ekstreemsed näohooldus, siis need on alati siis, et sa teed paar nädalat enne, sul jõuab see nahk taastuda, sa jõuad kõiki mingid hooldusi veel teha ja sa oled õnnelik ja ilus on ju, et lihtsalt võt, see oli jällegi sellise õppetund ka minul, kes ma olen tegelikult ju ilu maailmas kogu aeg olnud nagu sees, et noh, jälle oli mida seda õppida. Ma olen täheldanud, et kui naiste rahvastel tuleb mingi fotosessioon või ajakirja, no mingi pikem intervju ja tõesti super hüper ilus olema või siis tõepoolest pulmad või miks mitte juubel või mingi selline asi, siis äkki minnakse nagu hulluks nädal aega enne ja minnakse tegema siis süstima ennast, tegema igasugune, no kujutatakse ette, et nüüd selleks päevaks ma olen siis nagu ladva õun. See ei juhtu niimoodi ühe päevaga, et eile tegin homme olen. Sa oled tegelikult paistes koll ja sa näed õudne välja, et sellised protseduure tehakse väga nagu pikaajaliselt, rahulikult, regulaarselt, et see jääks võimalikult natural. Mm-hmm. Et ma olen nii tihti imestanud, et inimesel on mingi
päev või sündmus. Ja vaatan, no mis nüüd sinuga on juhtunud, et kas sa oled nagu noh, nii erutatud või mis, midagi on valesti läinud. Ei tea, et ma käisin nagu ala üle eile, on ju natukene mõtlesin, et teen ennast korda. Ei, sa võid päev enne minna maniküüri ja pediküüri teha ennast korda. Ja, aga selliseid nagu asju, mille reaktsioone sa nagu ei oska ette ennustada, neid ei tehta. Ja palun unustage ära enne pulmapäeva näiteks või, või mingit sellise kohtuunimine. See ületuunimine. Et ole pigem see tagasi kui too much. Nagu, et... No mina soovitan ikkagi need kangasmaske, igasugused silmaplaastreid on ju või siis... Sa testisid ise ka, hea, mina saan nagu väga hea kogemuse, et siin on siis selline Lõuna-Korea jällegi. Oota, räägi mulle, meikarina räägi, viimasel ajal on tõesti nagu nende kreemide asjadega, et Korea. Mis mõttes, ma nagu ei seostaks Korea ja siis nagu meie Euroopa ja nemad tahavad nagu eleda oma nahaga olla ja meie tahame natuke jumet. Ja et mis mõttes Koread? Kas see ei ole ka see, et see nagu bleachib ehk valgendab? Ma võibolla ei taha, mulle ei sobi see lubivalge nahks, ma näen nagu koolnu välja, aga kuidas see Korea järsku nii pilti on tulnud? No sellepärast nad on innovatiivsed ja tõesti nad teevad enda nagu tarbimise jaoks neid hästi valgendavad kreeme, aga need meile siia Euroopas ikkagi ei jõua. Et noh, need on ainult sünnakumendi emalduse vaata tootet. Oi, vordi tegi. Ma mis näen, see veel on? Täpselt, jah. Et ma hoolikalt testisin neid ja siin on nagu siis see koos massaasi otsikuga juba Rolon happega kreemkeel, mis siis tegelikult, noh, ta annab sulle nahale nagu super niisutuse. Super toidu ja tegelikult ka sa teed sellist kerget manuaalset massaasi. Et sa ei pea võtma neid kristallrullikuid või mis guashaasi, vaid sa saad ka sellise rullikuga tegelikult selle massaasi. No, see on ideekas, sest ma kasutan guashaasi sellepärast, et nüüd ma olen natuke laisaks jälle muutunud, aga ma üks vahe oli mul täiesti konkreetselt hommikul ja õhtul. Kreemi panin ära ja kogu aeg rullitasin ja oli näha vahe. Mu nägu oli selline särav, trimmis, noh siis, noh vaata, sa väsid ära, vaata, noh, sul tuleb nagu hooga, hurraa, nüüd teen, on ju. Ja siis see vahepeal jälle väsid ära, aga noh, kuidas siin kohe selle kreemi toitsiku otsas, see on tegelikult ülimasinaised, mida tasub teha. Ja igasugused need... Ja siis vaata just see põse sarna, vaat see osaga jube hästi toimis. Ja, ei, no ma teen ikka no, kõik kohad läbi. Ja kael, ärge unustage, kaela tekolt teed. Et, ja see kollane sari on kollageeniga, noh, üli vajalik jälle. Mulle täiesti kaelale, see on just kaela ja dekolteele kollageeni kreem eriti nagu, et no, need on üli head asjad ja rullige tehke. Noh, ma teen nüüd, kui ma autoga sõidan näiteks, siis ma tõesti teen nägusid, mõni vaatab seal kõrvalt lollakas, aga õnneks mul on kõrge auto. Et ma teengi neid asju. Nagu ahv olen nagu autorus. Ma seda näo joogat nii väga palju ei julge teha. Sest mul on tunne, et ma teen miimikat niigi palju oma näoga, et siis see näo joogat, kui ma teen valesti, siis ta teeb veel rohkem kortse juurde. Et sellepärast mulle meeldib pigem neid igasuguseid vidinaid ikkagi kasutada, et noh, selles samasse vendei sarjas on ka see silmakreem nagu applikaatoriga. Et sa nagu pigem sellega vaata masseerid niiviisi, et hästi mõnus külm ka veel. Ma hoian veel külm kapis ka seda. Ja saad need sinised varjud kohe minema. Aga miks sa see näo joogata? Ma käin ju seal näo trennis lausa seal Artifexis. Nad ju teevad niimoodi, klopivad mu läbi. Keegi teine teeb sulle. Ei, ma arvan tõesti, kes süveneb ja oskab teha väga hea, aga ma olen lihtsalt nii laisk. Et vaata, mulle sobivad kindlasti need igasuguste rullikute ja otsikutega tooted, et ma saan selle naha nagu stimuleeritud ja siis samas selle toidu ka nagu, et ma nagu ise ei viitsi mingid need joogarüksi. No minul on praegu see hulluse periood, jah, et kui te näete Anu Saagim teeb autoroolis mingid imeliku asju, siis ma ei ole lolliks läinud, ma olen hulluks läinud, lihtsalt teen näo joogat seal. Aga mul tuleb praegu meelde, me ühes eelmises saates vaadake järgi, rääkisime sellest patsutamisest, mina rääksin suure hurraaga, on ju. Ja nüüd ma tegin just enne nädal puuduta mind saate ja mul käis üks tore naisterahvas seal külas ja tead, mis ta rääkis. Ma ütlesin, et
mis see on, et ma olen täiesti sõltuvuses sellest patsutamisest on ju. Ja ma patsutan ka nägu ja siit noh, kõik seda dekolteed ja ma mikrofoni pärast ei hakka näitama. Ühesõnaga siia kohta, ma näitan siit paremalt poolt on ju. Et nendesse kohtadesse nagu eriti tahan nagu patsutada ja teha. Sest Anu, aga sa teed seda intuitiivselt, et sa teed seda selle pärast, et ennast maha rahustada päeva alguseks. Et vaata, vahel on küll, et hommikul ärkad sa juba tead, et mul on see, teine, kolmas asi ootab ees. Need ei pruugi isegi eba. Ja käibemaksu tõus, tulumaks, et sa ei pruugi nagu närviline ollagi, et noh, kõik on toredad asjad muidugi, kõik riigi hüvanguks meil, aga lihtsalt, et sa ala teadlikult just kui valmistad ennast ette ja ma olen seda tõesti teinud ja ma olen selles sõltuvuses ja nüüd tuleb välja, et ma üritan ennast lihtsalt maha rahustada ja noh, teine tore asi, kui mul on nüüd võimalus siin saates muidugi rääkida, siis kõiki vaata puudut mind saadet. Teine asi ka, et kui ma lähen lavale või ma lähen esinema või noh, ma ei tea, täna enne saatesse tulekut ma sinuga ei vabista nii palju, aga tehke seda asja, teate kui hästi, see nagu võtab sellise pinge maa siia selle käe selja peale siia, ja just siia hoia natuke niimoodi lõdvalt, niimoodi rahulikult ja siia patsutage, see on tõesti toimiv. Et see võtab sellise ja siis see koht. Sest vaata vahel, kas sa ei ole näinud, et mõni inimene räägib sinuga või midagi teeb. Ja siis hakkab närviliselt nagu, ma olen näinud neid inimesi, kes hakkab ennast nagu patsuta. Ja kuidagi hakkab toksima, räägib midagi ja siis vahepeal paneb siia nagu täristab. Okay. Et see inimene, see keha nagu ise ütleb, et ma nüüd tahan nagu midagi, eks. Ja sa teed seda intuitiivselt, tuli välja, et see on tegelikult väga kasul. Ja üks see koht, mida ma nagu ilu mõttes nagu anyway teeksin, et ka see koht on sellise, vaat just see siin silma all selline, siin on natuke nagu luujas koht. Ja, see on see tapping tehnika. Kus juures see võtab ka uskuge või mitte, võtab ärevust maha. Ja mina oma väikses peakeses olen nüüd jõudnud selle järelduseni, et miks naised on arukamad, sellised isegi rahulikumad, mitte kõik naised loomulikult, aga nad ei tee neid asju, mida meie teeme, et need, kes käivadki spaades ja hooldustes ja just lasevad natuke endaga teha neid imelike asju, tegelikult see on jällegi see, et me tõmbame selle pinge ja selle ärevuse ja kõik need asjad alateadlikult läbi selle maha, et see ei ole lihtsalt see fa-fa-fa, oi ta käib spaadest, ta käib seal iluhooldustest, siis ta on seal juuksuris, seal mudivad tema peanahka ja kõike. Ma ütlen, mehed laske oma naistel teha seda. Te saate endale kordades parema naise, sest ta lihtsalt klopitakse ja rahustatakse seal salongides maha ja ta näägutab palju vähem kodus. Tõsiselt. Mina olen jõudnud selleni. Ma olen täiesti nõus ka, et sa tunned nagu, et see self-care, nagu mida vanemaks sa saad, seda tähtsamaks see muutub. Et sa tõesti nagu, et su keha ju teenib sind tegelikult ja siis sa annad nagu midagi tagasi ja see nagu kõik toimib ja see tasub ära, et noh, ütleme nii, mina näiteks olen ka näinud seda, et ei tasu nii palju alkoholi juua, vaid meil on siin aga meil on alkovaba mull, meil on mull, jah, valan sul juurde. Ma joon enne selle soema ära. Aga ma näen, et aga ma näen ka, et ühel ülekaaluliselt 8 kilo on ka tort ees. Aga siin oli nüüd see nüants juures, et see on nüüd oivaline tervislik tortfirma, kus on täiesti osad tordid on ka suhkruvabad. Et nad on looduslike nagu siis magustajatega, et noh, banaan ja mis iganes siin veel siis nagu selleks magustajaks on. Et siin on nii šokolaadi, mango, vaarika, no you name it, et need on tõesti. See on see oivaline tort, ma tean küll tead, mida nad teevad. Nad ei pane suhkrut, nad panevad nii-öelda puuviljadest see magusus, mis sealt tuleb. Nad sellega... Lõkkas juba nagu sülg jooksma. Sellega ja, et siin on üli palju, näiteks on pandud banaani, kreemi ja mustika, kreemi. Ehk siis nad teevad marjades, saavad selle. Gluteenivabad.
veel seega. Issand, aga vaata, kõik tükid on erinevat värvi. Oota, las ma nüüd... No ma tahaks seda kara, mul meidipäeval teha nagu karamelli. Ah, juba ütles ära. Jaa, yes. Oota, aga see on nagu tiramisu moodi või? No natuke nagu oleks, aga võibolla on ka nagu šokolaadi rohkem. Jaa, oota, ma mõtlen, mis ma oot... No millis vali välja oota, nüüd? Oota nüüd, issand, vaarikas oleks ka nummi, aga meil ei ole palju vaarikat, see on see suvi. Oota, mis sa võtsid selle või? Jah, seda. Ma võtan ja, ja ma saan aru, et osad siit, näiteks vaniljapasta on orgaaniline ja no, nad tõesti ja, nagu ja, nad valivad neid koostisained, et see ei ole nii sama tehtud kookvalmis plärtsti on ju, vaid nad, noh, see on nagu mega toimeained on siin sees. Üssand, kui hea on koppi. Juba ja kallis. Ma hindan, vaat ei tea, kui kallid nad on, aga mina hindan noh, nii vaata kosmeetikas kui ka toidus seda, kui on orgaanilised noh, toimeained sees. Tead sa, kui puhas maitse. Et see annab nagu juurde. Mm-hmm. Juba ja puhas maitse. No, kusjus mul tuli meelda, et meil tegelikult on siin näiteks orgaanid juuksevärv, et isegi juuksevärvi on võimalik teha orgaanilist. No muidugi hennad ja kõik need on alati olnud. No hennad jah, aga see looduslik. Aga vaata ei tohi ajada sassi ka looduslikku ja orgaanilist, sest et vaata orgaaniline on veelgi parem. Et see tähendab seda, mis et ta on veel kontrollitud, et sul ei ole seal sees siis erinevaid väetisi, pestitsiide, taimekaitsevahendeid ja neid suksid keskkonnamürke. Vaata, mis võivad maast, kui taim kasvab, võivad sinna tekkida. Et meil on siin näiteks selline vaku orgaanik juukse värv. Mis on ainulaadne. Sa oled testinud seda, ükskord kiitsid ka vastu seda. Jaa, see Radico Color Me on selle brändi nimi, on ju, et ta on selline just, kes tahavad teha natukene enda sugest puhastuspausi või üldse eemalduda sugest noh, väga tugevatest juuksevärvidest ja kellel on just juuksekasvuga võibolla probleeme, et sa võtadki selle orgaanilise juuksevärvi ja sa saad minna sellega juuksurisse lasta värvida juuksuril juuksed ära või saad ka kodus sellega värvida väga hästi, et tegelikult on ka juukse värvid orgaanilised olemas, mis minu jaoks oli nii, et vau, et wow. No vaata nüüd see on nüüd see asi, vaata, mis... Kule, meil on täielik orgaanika praegu, siin on rabarberi joogid, siis on orgaaniline tort, orgaaniline korea kosmeetika. Ei, no tervis tuleb. Ja seda tulebki tegelikult, ma arvan, alati nagu meeles pidada, et kasutada siis nii iluhoolduses kui ka ja toiduainetes ja toidulisandites, et nad oleks võimalikult puhtad ja sellised head. Sest mis me saame tänapäeval teha tegelikult, kui te vaatate mingit pakendit, siis igal pakendil peab olema peal siis koostisainete nimekiri. No see on selge. Ja sa näedki kõik need koostisained ära ja sa saad kukeldada. Aga ei ole aega seda lugeda, no vaadata sellises peinikeses no, kirjas. Tuleb. Saab minna ka siis veebilehele, tavaliselt veebilehel on siis need noh, paremini nagu näha. Ja ma jõua lepinguidki läbi lugeda ja nüüd ma hakkan mingid juukse jura lugema nagu isse. Ja meeles tuleb pidada ka seda, et alati siis esimene, nagu mis kirjas on, see on siis kõige suuremas osas seal vaata nagu esindatud. Aqua water. Ja, et järgult vett on... Alkohol! Alkohol on säilituse jaoks ja ta toimiks nagu kiiremini ja nii sa saad tegelt nagu väga palju teada pakendilt juba, okay. Mis seal sees on. A made in Italy says all. No Itaalia on tuntud teatud ja, oma juuksehooldustoodete pärast. Juuksed ka naistel. Kuule, aga mis meie järgmise saate teemat võiks olla? Kas me räägime... Mina võtaks ikkagi selle toidulisandite ja üldse tervise teema üles veel, sest et ma sain nii palju sellist vastuga ja noh, ütleme just positiivselt ka, et me võtsime kaaluteemad natuke üles ja, ja mis moodi ja kuidas ennast... Kuidas ma 4 kilost lahti saan? Ja, no täpselt, et me hakkame minema süvitsi. Mul on nüüd ka täielik plaan, et ma pean saama selle 7, mul oli siis, noh, ütleme 7,8 kilo oli üle ja just see sisemine, vaata, rasse, visceraalne rasve. Tead, mina tean, mis minul on probleem. No, mis sul on? Ma peaks selle joomise ära lõpetama. Okei, sellest räägime järgmisesse. Jah, väga piinlik. Terviseks.